Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los hais lus paj huam ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog. Kuv nyuam qhuav xyaum xwb, hais tsis tau zoo los thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Nej mloog tag, nej pab nyem ntiv tes rau kuv los yog nyem caum kuv los yog nyem tus npe ntawv liab liab rau kuv, kom kuv muaj muaj siab los hais lus paj huam ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog. Thov kom nej nyem ua dej siab rau kuv thiab na. Ntawm no peb los mloog zaj lus paj huam hu hais tias txiv quav yeeb tshuaj mus ua ke na. Ntawm no mus yog lus paj huam hais tshuam tshuam txog neeg niam txiv, yuav hais piv rau yav tas los nyob hauv zos twb pom los lawm, thiaj hais tawm los qhia rau nej tias nram ntej los rau niam no muaj ib co nyuam qhuav ua neej, muaj qee leej pheej nyiag sim haus, lub hauv paus twb yog nws nyiam, tus poj niam twb paub tsis txog, tseem tias yog nws mus ua si, hais lus ntxhi me luag nyuj nyav. Poj niam xav tias zaum no lauj los yuav tau lub neej kawg tsheej, thiaj kiab yeej los tab cuab hlo. Ces qhov no yog tas nqe ib, ho hais pib mus rau nqe ob, nkawd los nyob ua neej sib sau, los npaj tau nyuam qhuav pib tsheej, nkawd lub neej nyob kaj siab hlo. Nkawd tsis nco tias tshuav tom ntej, xav tias dej ntws tsis muaj rov, choj tsis lov kev yeej tsis tu. Lawv txawm hu nws mus saib neeb, muab yaj yeeb los ntaus sab lim, me yawg sim kab tas kab thiab, hnov tus ntxhiab tsw qab ua luaj, tseem muab tshuaj los faib leeg nplais, muab teeb ntais thiab daim ntawv ci, tham lus ntxhi hauv paj ncho log, nco tsis txog tias tsam neej puas, tseem hluas hluas tsis tau muaj tub. Yam lub hnub pib tawm npoo ntuj, Hmoob tej txuj paub tsis tau txhua, ruam nkaus npua tsis paub dab tsi, tsuas tham ntxhi kev haus tshuaj yeeb, thaum hnov xeev twb paub tshuaj qab. Ua tub sab nyiag haus yeeb tshuaj, neeg tsis ruaj ces yog li no. Tav caij hmo tsis paub los tsev, zoo tus dev uas xawb quav qhuav, yog nkaus puav nrhiav noj hmo ntuj. Hmoob tej txuj nws yeej tsis kawm, poj niam rawm tias poj niam phem, niaj hnub cem tias poj deev hluas, cem los puas rau kwv tij qhua, xuas riam tua thiab hno poj niam. Lub neej piam yog kev quav tshuaj, thiaj li muaj teeb meem tshwm sim. Poj niam dim ces yog li no, thov nej nco txhob ua li yawg, thiaj tsis tawg tsis piam lub cuab. Txhob lam muab yeeb tshuaj los kov, ram choj lov ces kev hau tu, luag tsis hu ces ho tu siab. Yeeb tshuaj liab tsis yog yam zoo, ram ntev xyoo tsis tau poj niam. Txhob xyaum liam thiaj li tsheej cuab, tsis txhob muab yeeb tshuaj los kov, choj tsis lov kev thiaj tsis tu. Luag thiaj hu yawm yij dab laug, luag thiaj tau kev neej kev tsav. Tsis txhob khav tias haus tsis liam, thaum neej piam luag yeej tsis ntoj, tsis muaj noj luag yeej tsis pub. Txhob xyaum rub npaj teeb kais npau, thiaj yuav tau muaj noj muaj hnav. Yuav tsum xav rau yav pem suab, tsis txhob muab yeeb tshuaj saib hlob. Ua neej nyob thiaj yuav kaj siab, cov tshuaj liab yuav muab nrauj ncua. Tsis txhob tshua nws ntxiv lawm mog, kom nco txog niam nkauj txhav qaib, yog ntuj faib los nrog yus nyob. Txhob siab hlob mus kov ntau yam, thiaj tsis plam niam nkauj txhav qaib mog kwv tij Hmoob.